Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program panin ong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciang Nu hi. Tuni April ni 2, 2021, Laithai Friday ni kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte, mopawi lungdampihna le dahpihna cihteng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna ong piakhia teng. Khatna, Zogam Tuimang khuami, US gam Tennessee State, Nashville khuapi ah teng Zomi Innkuan Tennessee, ZIT kipawlna ah President a sem laitak Pa Thawng Khan Suan te innkuan in dollar 100. Nihna, Zogam Pangsak khuami, US gam Iowa State, Des Moines khuapi ah teng Pa Piang Khan Mung te innkuan in dollar 100. Thumna, Zogam Dimlo khuami, US gam Texas State, Beaumont khuapi ah teng Pa Thang Sian Muang te innkuan in dollar 100. Lina, Zogam Thangnuai khuami, US gam South Carolina State, Charleston khuapi ah teng Tang Tha Biak in dollar 100. Ngana, Zogam Saizang khuami, Tedim khuapi pan US gam Kentucky State, Bowling Green khuapi ah teng Tang Andrew Mung in dollar 100. Gukna, Zogam Thangzang khuami, Tedim khuapi pan US gam Maryland, Washington DC area ah teng Reverend Doctor Gin Khan Tuang te innkuan in dollar 100. Cih bangin thapia in ong panpih uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zahza dongin ong thukkik ta hen. Zogam CDM vai sum kaihkhopna maban zaksakna. A beisa February ni 1, 2021 ni a kipan Kawl galkapte in thuman lopi tawh gambup thuneihna a suhna tawh kisai-in Zomi CDM a lut kumpi nasem hamsatna a thuakte panpih theih nading ngimna tawh US gam sungah ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei-in tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna a kigawm 326 in mapang khawmin a sumin dollar 78,195 le cent 30 kingah ta hi. Don kawmkawm le kha kawmkawm kithuah toto dinga Zogam a om hih vai a mapang Zomi CSO makaite tungtawnin kizekkhia ding hi. Galkap kumpi thuneihna a beizawh nading mapanna ah CDM movement pen muibun pen ding mapanna ahih manin leitung bup a om Zomiten thupi simin i hanciam tek ding ZNTV panin i kihanthawn hi. Zogam sunga om kumpi nasem khempeuh in zong mailam thu saupi ngaihsutna tawh hih movement ah lungkia het lo a nong kihel kim ding uh zong ong zawn phapha ung. Leitung bup a om Zomipih tengin na hamsatnate uh ong kitheihpih in hih theih tawpin ong kipuakpih ding hi. Hih tawh kisai US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. Tedim ICU a ding sum kaihkhopna maban. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bup a om Zomiten hanciamin sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawm in 169 in mapang khawmin a sumin dollar 26,921 kingah hi. Ma ong pangkhawm a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung. ZNTV pan Tedim ICU a ding sum kaihkhopna zong kikhak kikhial bawl ta hi cih zong kong tangko uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool zanlam sem ding mi 32 kideih beh. Naitha 15 nasep hun, nitak nai 4 lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siaudan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-000-6184 ah huhna kingen thei ding hi. CDM support nading concert kibawl ding, thupuak Pu Khaipi, President Zomus Tulsa. Ong tung ding April ni 10, 2021 ni ciangin Zomus Tulsa makaihna tawh CDM fund zon nadingin concert thupi mahmah khat Myanmar Christian Church, MCC biakinn ah nopci takin kibawl ding hi. Hih tawh kisai-in Zomus Tulsa kipawlna min tawh ticket kibawl dingin dollar 10 tawh ong kizuak ding ahih manin Tulsa khuapi le a kimnai-a om Zomi a kuamah peuh in tha pia-in i leisak ciat ding ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Hih tawh kisai a kicianzaw in a theih beh nuam peuhmah in Zomus Tulsa makaite sung pan Suih Lun, Do Zo Tuangpi, Khai Sawm, Thawnpi le President Pu Pu Khaipite tawh thu kiza in kidong thei den ding hi. Hih ci bangin gam le minam khualna tawh vai lianpi ong hawmkhia Zomus Tulsa makaite ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. A lunggulhna uh om bangin i biak Pasian in lawhcinna ong piaksak ngiat ta hen. Reverend Pau Khan Khai DD ngah lungdampihna. Zogam Tauleng khuami US gam Kentucky State Louisville khuapi ah teng Church Pastor, Bethel Zomi Baptist Church, Kalaymyo, Bethel Zomi Christian Church, Louisville, General Secretary, ZBCA le Zo Siampupi Reverend Pau Khan Khai, Sia Pau Khai in a beisa March 27, 2021 ni-in ZBCA le ZCTS sangpi kipawl in BZCC biakinn ah Doctor of Divinity, DD, lukhunelkai pahtawi piakna hun nopci le thupi takin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Hih pahtawi piak ding vai pen a beisa 2016 in Zomi Theological Seminar in piak dingin khentat hi mah leh khuahun hoih lohna hang tawh a hun kisot toto hi. Tutung DD pahtawi piakna sungah Speaker Dr. Todd Steele, Dean of Baylor University Truett Seminar, lungdampihna thugente ahih leh Dr. Elijah Brown, GS, PWA, Dr. Samuel Tolbert, President, NABF, Reverend Carlos Marlev, Executive Director, CCT USA, cih tengin lungdampihna thugenna nei uh hi. DD thutangko pen ZBCA kipawlna ah President a sem laitak le ZTS sangpi ah Board Chairman a sem laitak Reverend Dr. Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng in nei hi. Moderator pen Dr. Go Van Mung, ZCTS Interim Director in sem hi. Dr. Hau Za Cin in kipatna thu ngen a, Reverend Pau Khan Lian in tangthusimna neihsakin Reverend Kai Sian Mang in ankuang a ding thungetna nei hi. US gam state 17 khuapi 19 pan pawi sim mimal 250 pai thei hi. Lungdampihna in mun tuamtuam pan saluang 77 kigawh hi. A pawlpi BZCC Louisville ten zungbulh 7100 pia uh hi. Sun hun sungteng DD piakna hi a, nitak ciangin lungdam kawh biakpiakna kinei hi. Hih DD piakna program pen khuahun hoih hileh Kalaymyo a kipia ding hi a, khuahun hoih lohna hangin Louisville khuapi US gamah a kibawl ahi hi. ZIUSA kipawlna in zong a beisa 2018 kumin Zomi Civil Society and Leadership Award le a nungzui dollar 1000 tawh zong pahtawina ngah ngei hi. Reverend Dr. Pau Khan Khai te innkuan i biak Pasian in ong zatsak semsem ta hen. Zogam thuthang. Tedim khangnote in zaksakna nei. Tedim khuapi sung kembit khangnote in zaksakna ah mipi ukna munah galkapte in thau ap ding nong gen uh leh hong kap ding hi ung. Inntekte phalna om lopi in galkap le palikte innhuang sung a lut leh hong kap huan ding hi ung ci-in tangko uh hi. Zomite in Zothau, Thal, Namsau inn ciat ah kinei lai hi. Kumpi tung phalna laisen ngahsa Zomi u le nau mi tampi in thauvui thautang kiging ciat a mipi tung buaina a om leh a baihsa in kiging ciat ding i kitheisak khol hi ci-in thutangkona bawl uh hi. Sanginn sikkang kisia. Tedim gamhuam Saizang ah March 30 ni zingsang tungin huih le guah kithuahin huih nakpi in nung ahih manin Saizang Tan Sawm Sang innpi sikkangte len mangin limsiat mahmah ci uh hi. A beisa 2014 kum June 13 ni-in Saizang Tan Sawm Sang innpi honna kinei hi. Sang inn thak lamzawh kum 7 a cin khit ciang sikkang teng a sia ahi hi. Falam ah suangkapte inn kisit. Falam ah galkap le palikte in suangkap nasep a sem ngeite inn tengah bansit in lut uh hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Tualsung mi khat in a genna ah sun laitak Lungpi vengah sit kawikawi uh hi. Nitak khuamial ciangin Lamka bom gei-ah Mual veng a om inn nih ah lut in sit uh hi. Mai puahkhamna khat a om leh no hong man ding hi ung ci-in galkap tapongte in vauna nei uh hi. Zogam ah suang tam ahih manin inn lam nading mai tawh kikap in suangla nasep a sem kitam mahmah ci uh hi. Mizogam bel dongtuakte huh nading cet teng 1700 kingah. Mizogam ah a thahat pen TV channel nih ahi LPS le Zonet te kipawlin Mizogam a om Kawlgam mi teng makaihna tawh lasakna pan fund zonna nei-in rupee teng 96,000, Kawlgam sum teng 1700 bang ngah uh hi. Hih lasak khopna ah Kawlgam pan Benjamin Sum, Mizogam pan lasiam minthang Vanlal Sailoa le a dang 13 te kihel thei uh hi. WBC World Youth Boxing Champion Lalringsanga Tau le Miss Mizoram 2017 Rody Vanlalhriatpui in zong tha pia thei uh hi. Mizogam ah gambel dongtuak a galtai mi 1000 kim pha ding ci uh hi. Kanpalet ah palik le galkapten ngeina temte matsak. Chin State Kanpalet khuapi ah palik le galkapte in khuasung lampi sumtung pusuahna tengah sikling tawh khakin lampi a pai mite man uh hi. Ngeina tem pua maw pua lo sittel phot ci uh hi. Lampai kimlai mipite manin ngeina tem a puak le sutin paisak pan uh hi. Pawlkhatte in cycle toolbox sungah datsi a koihte zong matsak ci uh hi. Matupi ah palik le galkapten inn luh. Matupi ah March 26 ni zan 12 pawlin mat dinga ciapteh mite om thei ding hi ci-in a upmawhna innte luhin palik le galkapte in zong kawikawi uh hi. Veng hausapa le palik galkap mi 20 in inn kongkhak kilhnate kalkhamin sit kawikawi uh himah le a matnopte uh kuamah mu zo loin ciahkik uh hi. Kawlpi ah mipite le galkapte kido. Sagaing gamkhen Kawlpi ah March 28 ni nitaklam nai 3 pan nai 7 le lang ciang lungphona nei mipite le galkapte nasiatakin Tahan veng sungah kikap uh hi. Mipite lam pan Saili, Huihthau, Zothau tawh kap huan kik uh a, galkap tapong lam pan machine gun, launcher, khut tawlot bom tawh kap kik uh hi. Mipi lam pan mi li si-in 20 val liam hi. Galkap tapong lam pan li si-in 17 liam uh hi. Hih kikapna hangin Kawlpi pan mipi tampi Zogam ah galtai uh cih thu kiza hi. Kawlpi ah mipi in palik li man. Kawlpi ah Tahan veng lungphona phuasatna ah om nading mun khengin hong lut palik lite mipi in March 31 ni-in man uh hi. Hong lut phei cil un midang hi ding a ummawh in ka mat pah uh leh a min a za teng uh leh sik ciang zong paw lai uh ci hi. Mipite mat palik lite pen Bawng 2 Ko Min, San 3 Teng Nai O, San 2 Nanda Min, Nautang Phiu Ti Han cih teng kihel uh hi. Mipi in a mat palik lite bang cih ding cih khensatna om nai lo phot ci uh hi. Gamhalna in tui haksatna piangsak. Chin State khuapi khempeuh ah gamhalna hangin tui haksatna piangsak hi. Kanpalet khuapi bekah tui ngah theihna 100% om hi. A dang khuapi khempeuh ah tui ngah theihna 60% bek om hi. Chin State ah khuakhal hun ciang tui a haksat detna pen gam kihal luatna hang hi. A diakdiakin tui nak lakna geite ah gam i hal loh ding thupi hi. Falam ah tui a haksat luat manin tui tawite tui ngah masa ding kituh pahpah ci uh hi. Tedim ah Sialtang tui kikham lo lua ahih manin Balzang tui a la pawlkhat om hi. Tedim khua sungah pawlkhat in tuikhuk to in tui la uh hi. Matupi ah sipente in khua sungah tui zuak ci uh hi. Kawlpi Rih khualzinna mawtawte khawlphot ding. Kawlpi le Rih khuadal kikal khualzin mawtawte March 26 ni a kipan khawlphot ding cih thu kiza hi. Kawlpi le Rih kikal Khargate vaipuak nei khat in a genna ah March 27 ni a kipan khualzin mawtaw khempeuh a khawl hi phot hi. Tungsiah kumpi lam pan bangmah thupiakna om kei. Vanpua mawtaw le khualzin mawtaw khempeuh a khawl hi phot. Khuahun hong hoih kik le hong kik nung ci-in gen hi. Rih khuadal ah Khargate 10 val om hi. Ukna buluh galkapte deihlohna lungphona hangin galkap le palikte tawh buaina nasia tektek ahih manin khualzin mawtaw khempeuh in a khawlbawl phot ahi hi. Tamu palik len kihaltum. India le Kawlgam gamgi Tamu gamhuam a om Nan Palong gei ah March 28 ni nitak nai 9 pawlin palik len kangtum cih thu kiza hi. Palik len pen Chaunet khua ah om in Tamu pan tai 2 bek kigamla hi. Kuki mualtung mite le Meitei thautawite omna mun khat ahi hi. A beisa March 25 ni-in Tamu khua sungah galkap le palikte kapna hangin mipite nih si-in sagih liam hi. March 26 ni-in Chaunet palik len ah bom puakkham a palik nih si-in nih liam cih thu kiza hi. Meiteite in dongtuakte sangkik. Tamu gamgi pan Moreh ah galtai dongtuak Kawlgam mite Meitei palikte in Kawlgam ah ciahsak kik uh hi. Meitei mipite in India gam in democracy gam kici napi in dongtuak galtaite hawlkhia kik cih pen haivai mahmah hi ci-in mipite phun ngeingai uh hi. Manipur kumpi in March 26 ni-in dongtuak gambel te san loh ding lai phuangkhia uh hi. Hih vai tawh kisai March 29 ni-in hih lai ka dok kik uh hi. Kawlgam pan hong pai dongtuak galtaite huh in panpih ding hi ung ci-in tangko kik uh hi. Kawlgam thuthang. 2008 thukhun kiphiat ta. Than Shwe le a pawlte bawl galkapte thuneihna 2008 thukhun upadi pen March 31 ni-in kiphiat ta hi ci-in CRPH in tangko hi. A beisa NLD kumpi in kum 5 sung a sepna ah 2008 thukhun upadi puahphat ding Hlutdaw ah hih theih tawpin mualtungmi party te tawh hanciam hi mah taleh galkap MP le USDP MP te nialna hangin bangmah laihzawhna nei loin sehnel tunga tuisun bang hi mah taleh CRPH in 2008 thukhun kiphiat ta hi ci-in tangko hi. Kawlgam bup ah mipite a munmun pan nuam lua in meipak lawn ziahziah uh hi. Kayin galtai mi 2000te Kawlgam puak kik. Galkap tapongte in vanlam pan KNU te kap uh a, Kayin tualsung mipi galtai 2000 valte Thailand gambel in tungkhin hi napi in Thailand kumpi in hehpih loin Kawlgam ah ciahsak kik uh hi. March 27 ni zingsang tungin KNU in galkap len buluh zo uh ahih manin galkap tapongte heh in mawhna nei lo tualsung mite tenna khuateng vanleng tawh bom khiat kawikawi uh hi. March 28 nitak lamin Thailand gambel mi 2000 valte nitak nai 5 pawlin Thailand kumpi in Kawlgam ah ciahsak kik uh hi. A tenna uh Kayin gam ah ciah ngam nai lo ahih manin gamlak tengah genthei haksapi in buk kawikawi lai uh hi. CRPH in Kayin dongtuak galtaite huhzawh nading vaihawmna om ding hi ci-in pulak hi. Mipi tawh pang ding ci-in AA le a kibel pawlpih tengin gen. Kawlgam bup ah lungphona nei mipite thau tawh kap a ngongtat gitlohna na khawl kei uh leh mipite tawh kipawlin hong do ding hi ung ci-in AA le a kibel pawlpi MNDA, TNLA te in pulak uh hi. Kawl galkap tapong in lungphona nei mipite March 27 ni-in zava kaplum hi. Mipite tung gitloh ngontatna na khawl tuan kei uh leh AA, MNDAA, TNLA ko unau tengin mipite tawh dingkhawmin kong do ding uh hi ci-in galkap tapongte vauna tangko uh hi. Naupangte hamphatna a palsate in thuak ding. Kawlgam ah March 28 ni-in inn sunga om bangmah mawhna nei lo naupang kum 11 gual nih kum 13 gual thum, kum 16 gual thum le kum 17 gual nihte galkap le palikte in kaplum uh hi. Inn sunga om naupang kum 1 gual khat rubber thautang themin a mitkha in nasiatakin liamin a mittaw hi. Kawlgamah galkap tapong in ukna a buluh khit kha nih a cinzawh naupang 35 in sihlawh uh hi. Naupang le khangno tul val man uh hi. Ko a tawntungin naupangte hamphat nading mapang den ding hi ung ci-in UNICEF Managing Director Henrietta Fore in tangko hi. KNU in galkap len khat buluh. Kayin mualtung mi thautawi KNU te in March 27 ni zingsang nai 6 pan nai 7 kikal sungin Kawl galkap tapongte omna Thimota len buluh zo uh hi. KNU in Kawl galkap tapongte 10 kaplum uh a, mi giat hingmat uh hi. KNU te a do dinga pai Kawl galkap tapongte mawtaw kibungin 11 si-in 15 liam uh hi. World Bank le ADB Bank huhna khawlta. Kawlgamah galkap in ukna a lak khit zawh World Bank le Asian Development Bank huhna project nasepna khempeuh ciangtan om loin khawlta ding ci uh hi. Hih bank nih pan Kawlgam highway lampi bawlna, khuaphe le mei ngah nading inn lamna cih project-te sum a leitawi bank-te ahi hi. World Bank in Kawlgamah US billion 2.7 val man project 24 nei-in pipeline project mun 13 bawlna ding nei uh hi. Asian Development Bank in project sep ding 99 le a dang sep ding project 10-te bawl nading US billion 3 bei-in sep nading khempeuh kikhawl bawl phot ding hi ci-in World Bank le Asian Development Bank in pulak hi. Aung San Suu Kyi tawh kiho theih nading ngen. Matna a thuak ka nu Daw Aung San Suu Kyi tawh phone hong kihosak un ci-in a tapa neu pen Ko Thing Lin in gen hi. March 25 ni-in UK gama om Kawlgam palai zum ulian U Kyaw Soe Min tawh kimuh khopna ah Ko Thing Lin in a nu tawh phone kiho theih nading ngetna nei hi. Ko Thing Lin in a nu lunghimawh mahmah hi. Ka nu a dam hiam ci-in hong dong hi ci-in U Kyaw Soe Min in gen hi. Naypyidaw ah ngetna lai thum vei bang khak khin ing, bangmah dawnkikna om nai kei ci-in U Kyaw Soe Min in gen hi. Aung San Suu Kyi in Ko Myint San Aung le Ko Thing Lin kici tapa nih a nei ahi hi. A beisa 2010 kum Aung San Suu Kyi innsung kikhumna pan a suahtakin a tapa neu pen Ko Thing Lin in Kawlgam hong pai-in a nu tawh kimu a, UK a zin lai zong kimu thei ci uh hi. Dr. Sasa in gen, ISIS te sang a gilo zaw galkap tapongte tung a hun a zekai luat ma-in leitung in nong gawtsak nading uh hong ngen ing ci-in CRPH UN palai Dr. Sasa in gen hi. UK le US in galkap tapongte neihsa sumbawlna khempeuh na khaktansak uh nuam mahmah ing. Mipite a si a kibeh laplap ma hun a zekai ma-in leitung gam khempeuh in hong gawtsak un. Mipite a kaplup laisiah galkap mangte bangmah thu kikuppih vet kei un ci-in Dr. Sasa in gen hi. March 27 ni-in mi 114 si. Kawlgam ah March 27 ni-in galkap tapongte in township 24 ah a kaplup a si mi 144 bang phata ci uh hi. Yangon Township 13 ah mi 27, Bago Township 5 ah mi kua, Mandalay Township 10 ah mi 40, Sagaing Township 4 ah mi 11, Monywa Township 2 ah mi guk, Mon State Township 4 ah mi 12, Tanintharyi Township 3 ah mi nga, Kachin State Township 3 ah mi li, a kigawmin mi 114 in hong nusia uh hi. Galkapte kaplup 90% pen a si ding ngiatin a kaplup uh hi a, seh li suah seh khat pen a lu ngima a kap ngiat uh ahi hi. Kawlgam ah galkap le palikte kaplupna hangin a si March 27 ni ciang 300 val phata hi ci-in AAPP in tangko hi. KIA in palik lian le galkap lente buluh ziahziah. Kachin mualtung mi thautawi KIA in March 24 ni pan March 31 ni dong palik le galkap len sagih bang simin buluh ziahziah ta uh hi. March 24 ni-in galkap len thum sim uh a, galkap tapongte nga hing mat uh hi. Kachin mipite na sukkhak uh leh hong thuk kik ding hi ung ci-in a pulak mah bangin March 27 ni-in palik mawtaw thum mine tawh kapin palik khat liam hi. March 28 ni-in Phakan gam huam sunga om galkap len li ah zingsang nai 3 pawlin simvat uh a, khuavak ma-in buluh zo uh hi. March 31 ni-in Kachin State Shuiku huam Chauchi palik len zingsang nai 3 pawlin kap uh a, palikte thautang khempeuh ngahin palik sakhan mupa pheipi thautang khakna in liam cih thu kiza hi. Leitung thuthang. Lampi kihong kik ta. A beisa March 23 ni-a kipan Evergreen vanpua tenbupi khat Europe le Asia kikal tuipi tungah a awk pen March 28 ni-in paikhia kik ta ci uh hi. Hih mita 40 a sau tenbupi a awkna hangin tenbaw 360 val awkin lampi kihong ding ngak uh hi. Tua kipan Europe le Asia kikal tuipi tung khualzinna a ngeina bangin kizom thei ta ding hi ci-in Abdel Fattah el-Sisi in gen hi. UK, Norway, US gam mite paikhiat ding kihanthawn ta. Galkap tapungte nguntatna suk semsem lua ahih manin Kawlgam sunga om UK gam mite, Norway gam mite le US gam mite paikhiat nading gamdang vaisai zumte in hanthawn ta uh hi. Lungphona nei mi 114 bang ni khat thu in si ta ahih manin hih bangin paikhiat ding a hanthawn uh ahi hi. Galkap tapungte in naupangnote a kipan bangmah a tawi lo mipite a kaplup uh nak zumhuai mahmah hi ci-in UK palai zum ulian Dan Chung in gen hi. Norway gamdang vaisai zum in Telenor phone zuma sem Norway gam mi nihte a ciah ding sawlta uh hi. March 31 ni-in US gamdang vaisai zum in US palai zuma a sem om loh a phamawhte sim loh a dang US gam mi khempeuh ciahkhia ta un ci-in tangko hi. UN ulian nih in hanthawn. Kawlgam ah ukna a bulu galkap tapungte in mawhna tampi bawl tektek uh ahih manin UN Genocide Advisor Alice Warannu Nadaretu le UN Human Rights ulian Michelle Bachelet te in R2P lut theih nading nawh vaihawm mahmah un ci-in hanthawn uh hi. A gam mite a kembit dingte in kembit loin ciam a pet le UN thukhun om bangin gam khempeuh in vaipuak i lakpih kul ding hi ci-in Miss Nadaretu in gen hi. Ngongtatna khawl ding Singapore le Indonesia in hanthawn. Kawlgam ah democracy deih mipite tung ngongtatna tawh gitloh gamtatnate khawl un ci-in Singapore le Indonesia gamdang vaisai ulian tegel in March 26 ni-in galkap tapungte tung hanthawn uh hi. Singapore le Indonesia in Kawlgam ah a lunghimawh huai thu le la khempeuh a kikup khit uh ciangin a si le a liam a om beh loh nading hanthawn a gen ding thu kikum uh hi. Kawlgam ah democracy kalsuanzia tawh kilemna bawl ding hong hanthawn ing ci-in Indonesia gam vaisai ulian Retno Marsudi in gen hi. ASEAN in huh theihna pan hong huh nuam ung ci-in gen uh hi. UN thukhun Section 99 zat ding GLF in hanthawn ta. Kawlgam ah lungphona nei mipite tung zawhthawhna thu tawh a ngongtat galkapte vai-a UN thukhun Section 99 zanga vaikin meeting sap ding le R2P tawh mipite kepbit ding vaihawm ta un ci-in leitunga gam makai luite kipawlna Global Leaders Foundation, GLF in hanthawn ta hi. Tulaitak Kawlgam vai dipkuat patauh huai mahmah hi ta hi. UN thukhun Section 99 tawh kizui in R2P vai sepkhiat ding hong ngetsa uh hi. Galkapte ngongtatna gam khempeuh in khensatna kician tawh huh ding hun hi ta hi ci-in UN General Secretary tungah gen uh hi. Hih vai tawh gam khempeuh in awlmawh loin om kei un ci-in GLF President le South Africa President lui FW de Klerk in gen hi. Global Leaders Foundation, GLF ah leitung gam makai lui 43 bang kihel uh hi. Leitung gam 12 galkap mangpite in mawhsak. Leitung gam 12 pan galkap mangpite kigawm in Kawl galkap tapungte ngongtatna ka mawhpai uh hi ci-in tangko uh hi. March 27 ni khat sung bekbek in mi 100 val si ahih manin hih bangin ngongtat gitlohna dik lo hi ci-in Australia, Canada, Germany, Greece, Italy, Japan, Denmark, Netherlands, New Zealand, South Korea, UK le US galkap mangpite in kigawm khawmin dik lo hi ci-in mawhpaihna tangko khia uh hi. US in tangko. US in 2013 kum a kipan Kawlgam tawh sumbawlna lam kizopna khempeuh democracy kalsuanzia tawh kizui in kumpi thak hong kah dong kizopna khawl phot ding ci-in US sumbawlna lam ulian Katherine Tai in March 29 ni-in tangko hi. Kawlgam ah democracy deih mipite cikzia loin a kaplum galkap le palikte hangin gam khempeuh in lamdangsa in linglawng zo hi. Kawlgam ah democracy gam a pianzawh ding hanciamna khempeuh galkapte in a buakmit uh hi ci-in Tai in pulak hi. Malaysia kumpi in khensat. Malaysia kumpi in Kawlgam mite amau gam pan hawlkhiatna tawmvei khawlbawl phot ding ci-in Malay kumpi in March 24 ni-in khensat uh hi. Kawlgam ah galkap tapong in ukna a buluh khit zawh ASEAN gamte tawh vaikin kikupna a om masiah Kawlgam mite Malay pan puakkikna khawlbawl phot ding ci-in Malaysia immigration thuneite in gen hi. A beisa February kha sung Malay thukhen zumin khaktan napi in Malay immigration zumte in Kawlgam mi 1086te Kawl galkap tembaw thum tawh puakkik veve uh hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. Tennis. Miami Open Tennis numei pasal kimawlna March 22, 2021 pan kizomto zel in March 31, 2021 ni-in quarter final kipan ta. April ni 4, 2021 ni-in mansiang ta ding hi. Numei tukpeng UEFA Champion League 2021 quarter final leg 2 of 2 pen March 31, 2021 ni-in match nih kimawl a, Wolfsburg FC le Chelsea FC kimawl uh a, Chelsea FC in 3 bem tawh zo uh hi. Chelsea te semi final kah uh hi. Man City FC le Barcelona FC kimawl in Man City in 2-1 tawh zo uh ahih manin Barcelona FC in limzawh mahmah ahih manin Barcelona FC te semi final kah veve uh hi. Pasal tukpeng FIFA World Cup Qatar 2022 European Qualifying Round 1 March 31, 2021 mansiang hi. Round 2 ahih leh September ni 1, 2021 in kizom pan ding. Round 1 ah gam khat in thum vei ciat sui-in Group A a hat pente ahih leh Group A Portugal point 7, Group B Spain point 7, Group C Italy point 9, Group D France point 7, Group E Belgium point 7, Group F Denmark point 9, Group G Turkey point 7, Group H Croatia point 6, Group I England point 9, Group J Armenia point 9 cih teng ahi hi. UEFA Europa Under 21 Europe gam sung kum 21 nuaisiah kidemna March 31, 2021 ni-in group stage mansiang ta in March 31 ni-a kimawlte Croatia le England kisui-in England in 2-1 tawh zo hi. France le Iceland kisui-in France in 2 bem tawh zo uh hi. Denmark le Russia te kisui-in Denmark in 3 bem tawh zo uh hi. Portugal le Switzerland te kisui-in Portugal in 3 bem tawh zo uh hi. Mopawi lungdampihna. India gam New Delhi khuapi a om Reverend Ngin Khan Do, Sia Do le Nu Tum Kil te tapa neu pen US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Tang Tin Lian Tuang, Tuang Boih le Zogam Haupi khuami US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Pau Lam Khup le Nu Niang Do Man te tanu neu pen Lia Dim Khan Lun, Lunpi te Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh a beisa March 27, 2021 ni-in Atlanta khuapi a om Zomi Laizom Christian Church, ZLCC biakinn ah Reverend Thang Van Lian makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei khin uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Nupa thakte i biak Pasian in a thupha namcin ong piaksak ta hen. Pa Dam Do Thang ong nusiat dahpihna. Zogam Langzang khuami Pi Dawta khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Dam Do Thang kum 50 Khup Son Beh in a beisa March 28, 2021 ni-in sunglam damlohna tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong April ni 1, 2021 ni-in Zomi SDA Tulsa makaihna tawh Pastor Luan Ngaih Cin, Siang Ngaih Cin in vuina nei khin ta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a zi le a tate, sanggam laizom, a innkuanpih tanau mel theih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah ong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. CDM movement lawhcing ngiat ta hen. Kei ka min Ciang Nu hi.